Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Julaingor 5 tarík, aññí así onorár fúañti Ruáingga TV cenelor torfóttu kissú munafek ókkolor femilir riport ókkoloré loiyóre. Abu Yasirjar maye riportar ókkoloré hoiyé dé ki buli hoilé, Mokfara bái zadde éçe tinnúa Mogor nojowan fuaindé dóriyoré rep goijjíl dé énti Abu Yasirja óiye buli riportar ókkoloré sáf-sáf gorí hoiyé. Amerikar mazé táke dé Hábibullah Kiristano zadde buli yar age añára onorá beggúne fúinnilam dé asé. Duwá miyala fuaré Ingirasore besi félail dé yíanor mazé Ingiras ókkolé Hábibullar duwá nojowan zerfuaindóre rep gorédde éntu boddac gorí nofarí bilthíngor uottú zam mari miyala fua dunúa mara giyé dé yían riport mozin zana giyé. Modinat táke dé Moloi Dil Mahámmod hoiyóre onorá fúinno dé óibo, ítar beçi cóñçowaye riportar ókkoloré hoiyé dé ki buli hoilé, Dil Mahámmodda góror mazé honó ham horos nogorí Ruáinggar gurufátor mazé becá-becí gali-gulic gorédde yíanor mazé beçi cóñçowaye sár hábos loiyóre bóro góror mazé giyé goi dé yíanoré hóbor mozin zana giyé. Bangladecór mazé táke dé Nosorulla uggúa jasus, íte Rusor feling buli dóribo buli hoóiyoré kessú aippa taráttu thiañ foicá loiyóre Rusor feling daháibo buli hoóiyoré ekkán gasór feling daháiye dé yíanor mazé aippa tará dekíyoré sótma aiyóre aippa hóspitelor mazé biyaramot forigiyé buli sók dehá saitó gíl dé gobá duizone hoiyé.